Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Шәаангыл, сара сыда шәаламган. Абзиара шәымаз, иҳахәаԥшуа зегьы! Аефир аҿы зегь реиҳа аинтерес зҵоу, илахҿыху. Ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи иҳазку адырраҭара. Ақәыԥшра астудиа Таима! Адырраҭара мҩаԥаҳгоит ҳара, Нариа Саманԥҳа, Сариа Лагәлаԥҳа, Сандро Гәниа. Сҩызцәа, сара адырраҭарахь санаауаз, амшын аҟәарала снықәсит. Ижәдыруа сгәы иҭашәаз? Иҳаздырӡом. Шәааи ҳрылацәажәап ҳамшын иҭоу, даара ибзоу амшынҳәақәа. Сандро, даара исгәаԥхеит иуҳәаз. Ибзиоуп атема иалухыз. Арубрика «Ижәдыруама шәара» акыр ианаалоит. Сандро, Сариеи сареи ҳаанаскьаны ҳаузыӡырҩуеит. Уара иудыруа аинформациа зегь еиҭаҳәала. Шәабацо? Сара шәысмыцхрааӡо? Сандро, ҳара ҳцаӡом, ара ҳаҟоуп. Ажәа умоуп. Аҵарауаа иахьа уажәраанӡагьы аҭҵаара иаҿуп амшынҳәақәа рыԥсҭазаашьа. Иџьашьатәуп урҭ рдунеи, ааигәа еилкаахеит амшынҳәақәа, мамзаргьы адельфинқәа. Дара-дара ахьеицәажәо, инаҷыданы еиуеиԥшым абызшәақәа рҵарагьы ишазҟазоу. Уи еилкаахеит машәыршәа, афранцыз ҵарауаа уахынла амикрофонқәа шаҿакыз иаанрыжьит. Амшынҳәақәа ҽынла ираҳауаз абызшәақәа уахынла еиҭарҳәарц рҽазыршәозаарын. Убри азоуп амшынҳәақәа атәым бызшәақәа рҵар рылшоит ҳәа агәаанагара зыҟалаз. Адельфинқәа ирхылҵуа рыбжьы ахәыҷы шьҭыбжь акыр иеиԥшуп. Сариа, бааи шьҭа ҳицхраап Сандро. Иацаҳҵап ҳара иаҳдыруа амшынҳәақәа ирызку ажәабжь. Исыцны шәыгӡа. Ишеилкаахаз ала, ашьшьыҳәа ирызҳауеит. Рықәырмҵыра 60-70 рҟынӡа инаӡоит. Даара аинтерес аҵоуп. Амшынҳәақәа аныцәоу, рыхшыҩ азбжак акәзаап ицәоу. Егьи азбжак аус ауеит. Убри иабзоураны аамҭа-аамҭала аҳауа ргарц амшын ихыӡсалоит. Адельфинқәа абыжьқәа зегьы рныруеит, дара ирхылҵуеит асигналқәа. Урҭ асигналқәа аныгьежьуа, рааигәа-сигәа иҟоу аинформациақәа зегьы еизганы амшынҳәақәа ирзааргоит. Иара убас амшынҳәақәа ашәишәибжь рхылҵуеит. Дара-дара ус еицәажәоит. 181 ашәишәцәыбжьқәа рхылҵуеит амшынҳәақәа. Ҳара ҳамшын еиқәа иҭоуп амшынҳәақәа. Урҭ ҭыԥ-ҭыԥуа акыр иԥшӡаны икәашоит. Мышкы 30 кьыла рҟынӡа аԥсы зырфоит, рыкапан 500 кьыла рҟынӡа инаӡоит. Амшынҳәақәа ԥсыӡқәаӡам, урҭ хышла ичаргәуп ахь иаҵанакуеит. Рыԥсыԥ зларго рырԥҳақәа рылоуп. Аӡаҵаҟа 3 минуҭк ирычҳауеит. Аха иҵауланы илбаар 10 минуҭк аҟынӡа ирычҳаргьы ауеит. Сандро, Нариа, ихаркәшап амшынҳәақәа ирызку ажәабжь. Аиеи, иацаҳҵап адырраҭара. Аефираҿ. Адырраҭара Ақәыԥшра студиа Таим. Ҳара ҳдырраҭараҿ ҳрылацәажәоит еиуеиԥшым атемақәа. Ахәыҷқәа ҳзызҿлымҳау, иаҳзааигәоу алҳаԥшаауеит. Урҭ атемақәа ҳара аредакторцәа ҳацырхырааны аус адаҳулоит. Ҳҩыза Николь Салиаԥҳа амузыкатә жанр хип-хоп иазку анҵамҭа аефир иазлырхиеит. Ари атема Николь даныхәыҷыз аахысгьы илгәаԥхоит. Нас ажәа лаҳҭап Николь. Еииоу, зегьы салам шәымаз, сара Николь Салиа соуп, иазыркьаҿны Ник Сал соуп. Иахьа салацәажәоит хип-хоп. Хип-хоп даара ирылаҵәаху музыкатә жанруп. 70-тәи ашықәсқәа рзы иӷарӡоу араионқәа рҟны инхоз афроамериканцәеи латиноамериканцәеи ирхәыцыз музыкатә хырхарҭоуп. Хип-хоп астили аритми змоу музыкала ишьақәгылоуп. Нас ишнеиуа ареп ахь ииасуеит, ирҳәо абызшәа рифмала еиқәыршәаны. Хип-хоп Џьон хип-хоп акультура ма асубкультура иахәҭакны. Иагьышьақәгылам стилистикатә елементк рыла: реп анагӡара, диџеинг, брейк-данс, граффити аҭыхра. Хип-хоп амузыкатә термин зны-зынла рхы иадырхәоит ареп музыка атермин иасинонимны. Амала реп анагӡара хымԥада иаҭахны иҟаӡам, ажанр иалалар алшоит хип-хоп аелементқәа. Иаҳҳәап, диџеинг, тернтейблизм, скретчинг, битбокс, иара убас инструменталтә трек. Ҳалацәажәап иара ареп ахаҭа. Реп вокалтә нагашьоуп амузыкатә форма аарԥшраҿы. Уахь иаҵанакуеит аритм, арифма, абызшәа, адәахьтәи ажаргон. Амузыка аҵаҵаны ашәаны иацдырӷызуеит. Реп ашьақәгылашьа еихшоуп аҵакала, излацәажәо ма ишьҭыхтәу атема, флоу, аритми арифмеи, азнагашьа, каденциа мамзаргьы атон. Ареп хкы рацәала иҟоуп, аха сара зегьы иреиӷьасшьо агангстер реп ауп. Амала агангстер иԥсҭазаашьа инаҵшьны иаанарԥшуеит. Ари ажанр хардкор реп аҟынтәи зхала ишьақәгылоу жанрхеит 80-тәи ашықәсқәа рзы. Бжеиҳан гангстер реп артистцәа иалаҽхәаны ирҳәоит, рсахьаркыратә ҟазара акыр ишазааигәоу адәы аҟны иҿио абандақәа гәыԥқәа. Урҭ дара ирыхәҭакны ирыԥхьаӡоит. Урҭ рахьтә еиҳа лассы зыӡбахә ҳаҳауа иреиуоуп Crips, Bloods. Fuck if he like it, but he gon' respect his Crippin'. Yeah, it's all fun and games till a nigga trippin'. Wooski got shot, now he taking medicine, but anyway, GDK, I be in them buildings, what? I'm a blood, so you know that mean for closer. Don't fuck with us, them Detroit niggas. Nigga, everything cake, big 24, don't call me blood, kick down the door, big when I chew, show the room. Same bitch rubber, no real killer. Think you gon' take mine? No, I'm ballin' on a bitch. Screaming, fuck all of the ops, ain't nobody murking us. That stupid block babies on top, can't nobody fuck with us. Город сказка, город мечта. Попадаю в сети, попадаю навсегда. О, но это не Москва, это то, что раньше звалось Диоскурия. Я люблю здешних людей, от стариков до детей, всех его женщин и всех мужей, от приезжих до всех, чьи предки этих деревьев древней. Люблю очень сильно и с каждым разом сильней. Эй, брат, давай без ссоры друг между другом, без фальши. Наш город любви надо продвигать всё дальше. Эти красивые пальмы, красивые здания и пляжи, любимый кофе с утра у Лёхи на Брехаловке, где часто бывал даже сам президент. Хочу увидеть улыбки везде, ладонь взмывает воздух, подобно звезде. Сухум, город, где вечное лето. Джанил Натас, твои сыны здесь до победы. Процветай, моя свободная земля. Не был бы я бы собою без тебя. Сухум, беспамятно в тебя влюблён. Сухум, мой родной счастливый дом. Сара гангстер реп артистцәа рҟынтә зегьы ирылыскаауеит Тупак, Snoop Dogg, NWA, 50 Cent, Dr. Dre, Ice Cube, Biggie. Perhaps I was addicted to the dark side. Somewhere inside my childhood, when this my heart died. And even though we both came from the same places, the money and the fame made us all change places. I'ma send napalm grenades to hurt you. Better deal with them hateful ass feelings and work through all that ooh-ah. What kind of vibe you got rolling? We'll have a shootout. I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangster, y'all. I'ma ride for my side in the CPT. God bless the memory of Eazy-E. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Now you son of a bitch, I am talking. Thought I was full of horseshit and now you fucking worship the ground in which I am walking. Me against the world, so what? I'm Brian Dawkins versus the whole 0 and 16 Lions. Сара иахьа сызлацәажәоз амузыкатә хырхарҭа хьыԥхоуп, бзиа избоижьҭеи акыр ҵуеит. Шәаргьы ишәабжьазгоит. Николь Салиаԥҳа мамзаргьы Никсал, Давид Ҳашыг, ҷыдала Ақәыԥшра студиа Таймаз. Иоу! Аҿар аспорт акыр ҳазҿлымҳауп. Уи иашоуп, ахәыҷқәа зегьы кырацәала аспорт дунеи аҟны рылшарақәа аадырԥшуеит. Ҳара ҳастудиа иалахәу Самира Ҳачлааԥҳа амҵәышәымпыл ахь дныҟәоит. Самира убас лгәаԥханы амҵәышәымпыл далацәажәан, иаҳҭаххеит ҳдырраҭараҿ анҵамҭа лырхиарц. Самира мап лымкӡеит, дгәырӷьаҵәа асиужет ҟаҵаразы амҩа дықәлеит. Ҳалзыӡырҩып Самира. Бзиара шәымаз, аиҩызцәа, сара иахьа сымҩахоуп амҵәыжәымпыл зҽахьазыҟазҵо ахыбрахь. Шәаала шәсыцны, ишәсырбоит амҵәыжәымпыл асыҩцәа ҳазҿу. Амҵәыжәымпыл баскетбол ҳәа изышьҭоу олимпиатә хәмарра хкуп, ҩ-командак еиндаҭлоит. Абри ампыл еиҳа ирацәаны иҭазыршәыз акоманда аԥыжәара агоит. Командак аҟны хәҩы-фҩы иреиҳаӡам ихәмаруа. Амҵәыжәымпыл аҭоурых ҳҳәозар, Америкоуп иахьалагаз. Изхәыцыз ҳәа зыӡбахә ҳәоу Џьеимс Неисмит иоуп. Акыраамҭа абзиабаҩцәа рыхәмарра ҳәа ишьан ари аспорт хкы. 1969 шықәса рзы амҵәыжәымпыл асыҩцәа жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рхы рыладырхәуа иалагеит. Сара ари аспорт хкы амҵәыжәымпыл даара бзиа избоит. Ари ахыбра аҟны шәҩык инареиҳауп зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа. Сара сазыҟаҵеит Дмитри Вахтанг-иԥа Чарҭиа иоуп. Зегьы еиҳабы-еиҵбыла ҳаихшаны агәыԥқәа ҳрылоуп. Амҵәышәымпыл саныхәыҷыз даара ибзиа избон, уажәыгьы бзиа избоит. Абрахь иныҟәо ахәыҷқәа ргәабзиара даара иазеиӷьуп. Сара исҭахуп ахәыҷқәа амҵәышәымпыл ирацәаӡаны ихәмарларц. Ара иҟоу ахәыҷқәа аицлабрақәа рҿы ирацәаны ицахьеит. Аиааира маҷымкәа иаҳгахьеит. Аиааирақәа ахәыҷқәа ргәы шьҭнахуеит. Ари ҳара ҳаемблемоуп. Ампыл знапаҿы изку даанымкылаӡакәа деиҭаҵлароуп. Ампыл ишьҭамыкшакәа изманы идәықәлоит, аԥҟарақәа еилеигеит ҳәа дыԥхьаӡахоит. Сара Арина Нарманиа сыхьӡуп. Сара амҵәыжәымпыл салоуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Сара амҵәыжәымпыл даара бзиа избоит. Ари аспорт хкы зегьы иреиӷьасшьоит. Ҳара еиуеиԥшым аицлабрақәа ҳрылахәхеит. Ари аспорт сара сыӷәӷәаны, сеилҟьаны сҟанаҵоит. Амҵәышә иҭашәаз ампыл еиуеиԥшым абалқәа унаҭар ауеит. Аха раԥсатә архраан иҭашәаз очкок узаанагоит. Амҵәышәымпыл уазааигәаӡаны иузҭаршәыр, ҩ-очкок узаанагоит. Х-очкок акоманда ирынаҭоит, ахԥатәи ацәаҳәа аҟынтәи иузҭаршәыр. Ари аспорт хкы аҟны аԥҟарақәа аилымгара уадаҩуп. Аха аҽазыҟаҵара бзиа, амаашьара, аилкаара, ацыхцыхра, ҳәарада, акоманда ԥхьаҟа иагоит. Сара Адель Тәанԥҳа соуп. Ара ирацәаны аҩызцәа сырхааит. Ҳатренер даара ибзианы ҳазыҟаҳҵоит. Амҵәышәымпыл ахьҭадыршәуа амацәаз адашьма аҟынтә 3 метрак иҳаракуп. Шәгәы ишԥаанаго, иалои амҵәышәымпыл хәарҭарас ауаҩы игәабзиаразы? Амҵәышәымпыл умаха-ашьаха мацара акәымзаап иарҵәуа. Амҵәышәымпыл ухшыҩгьы ибзиаӡаны аус анаруеит, алаӡара, аилҟьара уланаҵоит. Ихашәҵару, ублабара еиӷьнатәуазаап. Иара убас аналитикатә хәыцшьа уланаҵоит. Аха знык амҵәышәымпыл бзиа избар, даҽакахьы аиасра иҭаххаӡом. Иаҭахуп ааԥсара ҟамҵакәа аҽазыҟаҵара. Уцәеижь ашьцылароуп, аԥара, аҩра, ампыл аршәра. Нас зегь реиҳа ихадоу, ампыл амҵәышә аҭаршәра. Иӷәӷәаз, есымша шәгәашьам. Самира Харчлааԥҳа, Давид Хашыгә, ҷыдала ақәыԥшцәа студиа Time азы. Арубрика «Ашәа» аамҭа ааит. Нас ҳазыӡырҩып ашәа! Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Сымыжбоума зыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Арахь бааԥшишь, ахәцәы қамыз, исҳәо абырҳа. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Зыҽны ибызбаз, ашәны инаркны, са скәам адунеи. Ашәҭқәа срасан, ихырқәақәеит, ашәҵыс уа иԥрит. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Бара бакәзар игәаранҵәаз, исҳәо абырҳа. Аԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәаз цыҳара ҭыԥҳа. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Шьҭа ҳдырраҭара ахыркәшара аамҭа ааит. Ибжьамыжькәа изхаша шәахәаԥшла адырраҭара «Ақәыԥшра студиа Time». Шәара шәзы астудиаҿ аус ҳуит Нариа Саманԥҳа, Сариа Лагәлааԥҳа, Сандро Гәниа. Абзиараз!